Salibonani lonke elibukeleyo, ibizo lami ngu-Arnold Mayibonge, umfo kaNkalo, umfo kaMaphosi. uMaphosi waphosa umkhonto, idwala lavuza igazi, usitshe sihle esandleni lamakhosazana. Unungu ungungumbani uMasiyantumbi. Ngingumlobi wezingwalo zamasiko lembali, ikakhulukazi eyamaNdebele kaMzilikazi. Ngiphinde futhi ngibe ngumgqugquzeli ngaphansi kwenhlangano okuthiwa yiMthwakazi kaMzilikazi Cultural Association, egqugquzela ngamasiko futhi abakithi. Sembhale izingwalo ezimbili, yizo lezi elizibonayo lezi. Olokuqala abethwakazi lukhuluma ngezibongo, amazilo, imbali yakithi. Olwesibili nantu lapha kuthiwa The Mthwakazi Throne. The Mthwakazi Throne ukhuluma ngendaba yakithi eyasebukhosini. Lokhu futhi olunye oluzayo lulesihloko esithi The Ndebele Culture. Sabe sikhuluma ngamasiko ke lapha. Namhlanje ngiyabonga kakhulu ukunxuswa lapha ngumfo kaMahlangu kuMagriza Med Mikhukhu, sikhuluma ngezihlahla lezihlahlakazana. Ithemba lezi akholisa lezi afunda okuningi. Joining me today is renowned historian and writer Arnold Mayibonge Nkala. Together we're going to delve more into the life of Ndebele tree names, looking at how the trees got their names and also looking at the spiritual and medicinal uses of some of these trees. Okay, now let's dig deeper. So firstly, let's start off with a tree that's known as Umcheksan. We'll look at how the name Cheksan came about and also look at the uses of the tree Umcheksan. Isihlahlakazana lesi esingeva kwami esiluhlaza lesi sithiwa ngumtshekisane. Umtshekisane ligama elivela ekutheni yisihlahlakazana esasisetshenziswa noma esisetshenziswa ukugeza isisu. Kusho ukuthi kwakunathwa umhluzi wempande zaso. Ngenhloso yokuthi umuntu uma esenathile kumele ayozikhulula. Igama elokugagula ukuthi umuntu uyazikhulula kuthiwa yikucheka. Yingakho kuthiwa ngumtshekisane ngoba isihlahla esasichekisa ngenhloso yokuhlamba isisu. Isihlahlakazana esitholakala umnyaka wonke siluhlaza, yingakho abadala babesithanda. Njengoba manje nje sisesikhathini sebusika kodwa nansi siluhlaza. Siyasetshenziswa ekuxubheni amazinyo. Umhluzi wakhona nxa umuntu exubha ngesigujana sakhona singawufanisa le toothpaste, kuthi isigujana sakhona sisifanise le toothbrush, isixubho. Umtshekisane futhi uyasetshenziswa ekuthanyeleni ibala ekhaya. Lokho abantu asebesithi kusegumeni kodwa ke asoguma, iguma ke licho enye into. Uyaphinda futhi usetshenziswe njengamagciko. Amagciko yilokho esingathi thina yisiciko esembiza elamanzi. Abantu nxa bevela emfuleni laphana ukuyakhamanzi babegcika. Yilapho okuvela khona igama elithi isiciko, leli lithi amagciko. Silabantwana umtshekisane ulezithelo ezincane ezimnyama nxa sezivuthiwe. Ziyadliwa lezo izithelo. Kubizwa nje ngezithelo ngoba ziyathela. Nxa sekwisikhathi laphana laba abantwana sebevuthiwe kuthiwa bathelile, ingakho kuthiwa yizithelo. The naming of trees also reflects a deep respect for nature and an appreciation for the delicate balance of the ecosystem. Each tree, with its unique names and purpose, plays a vital role in the web of life. Now let's look at the special tree called Inhlaba. Lesi isihlahlakazana engiseceleni kwaso kuthiwa yinhlaba. Inhlaba ziyahlukana ke inhlaba ke zibe lamanye amagama azo futhi ngokuhlukana kwazo. Sibiza kuthiwa yinhlaba ngoba
silamahlamvu alameva ahlabayo. Yikho abokwazi lakho ukuthi inhlaba ngoba siyahlaba. Yisihlahlakazana esisetshenziswa kakhulu enkukhwini ukuze inkukhu zihlale zinjani zingela imikhuhlane izifo. Siyahlanganiswa umhluzo wakhona loba ngithi sona lesi amahlamvu akhona ayahlanganiswa amanzi lawana abese nathwa zinkukhu ukuze inkukhu zihlale zinjani zigijima njalo nje. Inhlaba futhi iyaphinde isetshenziswe futhi nxa kusenziwa isikhonkwane. Kuthi ukuthi ngamanye amagama siyahlanganiswa lesi isihlahlakazana nxa kubethelwa isikhonkwane. Uma ngisizwa kuthiwa kwenzelwa ukuthi nxa umuntu ogangayo loba umuntu ohamba ebusuku nxa ezongena kulelo khaya okubethele khona isikhonkwane esenhlaba uzahlatshwa. Uzathi nxa engena nje azizwe ehlatshwa nje kuphela kodwa engakwazi uhlatshwa yini. Yinga kuthiwa yinhlaba ngoba umsebenzi wawo kakhulu usekuhlabeni. Kukhona izihlahla lezihlahlakazana okuthiwa zintandela. Kuthathelwa ekutheni lezo zihlahla ziyathandela ezinye izihlahla ngenhloso yokuthi zabe zifuna ukuthi zime. Kuthi ukuthi isihlahla esinjalo ziyabe zile ziqu ezitebhayo. Yikho ke isihlahla esinjalo siyadinga esinye isihlahla esilesiqu esimempo ukuthi laso simempo. Umzekeliso wezihlahla ezinjalo isihlahla lesi elisifuna lapha engikiso leso yikuthi nje kuphela amahlamvu aso akhayi ngenxa ukuthi kusebusika. Ubhuzu lolu ubhuzu luyingxenye yezihlahla lezihlahlakazana ezingaphansi kwalezi okuthiwa zintandela. Kukhona omachisa la futhi ngesinye futhi isihlahla esiyintandela futhi. Angithi liyasibona nxa ungasondela eduze uzananzela ukuthi sithandele esinye isihlahla. Izihlahla lezi okuthiwa zintandela lezi yizo ezisetshenziswa kakhulu ekuqiniseni uthando mangingayibeka kanjalo. Lokho abanye abathi isidliso. Kuthi ukuthi zenza ukuthi laba abathandanayo bahlale bethandene njengezinyoka. Isihlahla njalo futhi esingakhuluma ngaso ngumvagazi. Umvagazi wona kuthathelwa ekutheni yisihlahla engathi mina silomhluzi obomvu njengegazi engakuthiwa ngumvagazi. Njalo laso futhi asibaswa. Ungasibasa kuthiwa siyabangela ukuthi kube lokuchithika okukhulu kwegazi ekhaya. Mhlawumbe abantu bangalwa begwazana njengoba lisazi ukuthi igazi nxa lichithike lapha lilinengi lithi fa. Angithi yikho kuthiwa ngumvagazi ukuthi kwakuyindlela nje yabadala ukuthi leso sihlahla sinjani singabaswa ngoba singabangela ini ukuchitheka kwegazi eliningi ekhaya. Umvagazi wona usebenza kakhulu enkomeni. Kukhona isifo okuthiwa ngumkhono enkomeni. Nxa uthi la ilizokuthiwa inkomo ngithemba la ilizokuthiwa inkomo nje ifile ngoba ihlatshwe ligazi. Yiwo umuthi wokuthi inkomo ingahlatshwa ligazi noma inkomo nxa ilomkhono laphana. Ngapha ebantwini umuntu nxa elamahlwili uyanathiswa umhluzi wehlwili. Umvagazi futhi lehlwili kuyasebenza ebantwini ekwengezeni igazi. Nxa umuntu udala wayengathi mhlawumbe usewophe kakhulu wayenathiswa lezo zihlahla ezibomvu noma into ezilomhluzi obomvu ukuze anjani abe legazi futhi. Isihlahla lesi
esingeva kwami lesi loba nje laso singakhange futhi amahlamvu kuthiwa ngumganu kuthathelwa ekutheni silezithelo ezithiwa ngamaganu kwasithiwa sona ke ngumganu njalo yiso isihlahla okwakusenziwa ngaso umcephe ngenxa yokuthi wawusizwa kakhulu ngalesi sihlahla lawo futhi umcephe kwacaswa kuthiwa ngumganu yikho lokho esidlela kikho umcephe lesi sihlahla siyasetshenziswa kakhulu entweni eziningi kakhulu singaqala mhlambe ngomuntu osanda kubeletha lesi sihlahla siyasetshenziswa kakhulu emuntwini osanda ukubeletha umhluzi waso amaxolo awo umhluzi wakhona uyanathwa ngumuntu osanda kubeletha ukuze umzimba wakhe uphinde futhi ubuyele angithi umuntu lapha nxa ezithwele umzimba uyaguquka kuyasomela ukuthi umzimba uphinde futhi ubuyele esimeni sawo futhi uyawunatha umganu noma into umhluzi wakhona wamaxolo akhona omunye futhi umhluzi wakhona uyawuhlalela ukwenzela ukuthi inyama le engaphakathi iphinde futhi injani ibuyele esimeni sayo umganu ngesinye sezihlahla eziqala ukuqhuma ukuqhuma kulapho izihlahla seziphuma amahlamvu ngentwasa ungabona umganu usuqhuma noma ngithi ususiba la amahlamvu kuyabe sekuzimpawu zokuthi sekuyintwasa kusho ukuthi ukuqala kuyabe sekuqala komnyaka yiso isihlahla esibona ngaso ukuthi umnyaka omutsha usuqalile njalo umganu uyasetshenziswa futhi ekuphahleni umuntu nxa ekhuluma labakibo usegangeni ungekho emsamo uyafika ngaphansi kwehlala somganu songatshisa impepho nxa ufuna ukutshisa impepho ubike lokho okubikayo uphahla. As we conclude, let's appreciate these trees not just for their beauty but also as symbols of ancient wisdom and cultural heritage. Imvelo. They are living testaments to the profound connection between language, nature, and the Ndebele way of life. Thokoza, I'll catch you on the next one. Jambes nyoga, yeah.